Kaa. Aat. Inuup Show aallartippoq. Inuup Show TV. Tassa ullumikkut misilitaqalaassaagut. Una qivialaarsiuk issiaqatigiit. Taava una aallartittugut. Naa, uku takunnginniassammagit. Oh, oh. Uku takunnginniassammagit. Takusinnaavarsi sorlermiinnersoq. Tassa colaqarpoq, Pepsi Maxeqarpoq, Pepsiqarpoq, aamma Jolly Colaqarpoq. Taava Maalip imerumaarpai. Eqqoriassavaa sorliinersoq. Piareerpugut. Maali, piareerpit? Ja. Piareerpoq. Uku taku, piginnassava una. Tada! Nikueriarlutit. Wow. Piareerpit? Taava Pepsi Cola, Cola, Pepsi, Jolly. Ja. Okay. Pepsi Maxi, Pepsi, Jolly Cola, Cola. Okay. Coca-Cola. Pissanganaq. Nå, misiligi. Nujapajuuti. Jaa, naakajungerisorujussuuvoq. Okay. Aat. Aat. Okay, misileqalerpoq. Soqarpama Pepsi, Pepsi Max. Pepsi, Pepsi Maxi. Pepsi Maxi, Jolly Cola, Coca-Cola. Una Pepsingaasa. Pepsi. Så Pepsi imaluunniit Pepsi Max. Cola. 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 Colarpassuit. Pepsi Maxi. Pepsi. Taavami. Coca-Cola taavalu Jolly Cola. Jolly. Aa, uti. Jolly Cola. Taava uku. Pepsi Maxi, Pepsi. Ja. Eqqorpakka. Ja. Takoriakkiakku takku. Ja, eqqukujut. Aperiinnartorsaasi. Taava illiussaa erniinnarannguaq. Ja. Kaa illipajuk. Uanga 4 point. Kaa, uanga pissanganaq eqqussinerikka. Illit 4 point. Ja. Taava. Isiginnaagaqartussaavugut. Tassa kiluilersaanniakujuttaarta. Nammineq kisiat taasanillu. Immaqa ilaanni, immaqa ilaanni qujanalaarsinnaasut, immaqa ilaanni ersinalaarsinnaasut. Ila. Aamma imaannalaarsinnaasut. He. He. Taavalu sumiiffipput. Uanga taanna nuannarivippara. Sumiiffigisagut oqarnavianngilagut kisianni nuannarisakka ornittakkagut filmiliorialeraangatta. Ja. Uumma oqinaaqaakka. Aa. Cola-torneq ajoraluaravit? Ja, soorlu. Feriarlu. Ferie. 43. Sukujortarsinnaavugut. Illit qanoq cola-tortigisarpit? Cola-tullattaasarpunga. Taavalu Pepsi. Makku immaqa Pepsi Jolly Cola imernerusarput. Kisianni Pepsi Maxiunngitsoq. Ja, uanga Pepsikkujuit soorlu neriniartarfinni. Ja. Taava Jolly qaqutikkut. Naluara soorlu Jolly soqutigivallaanngilaq. Nå. Taanna takunnassavarput. Ja. Ai. Aana. Aluu, Kaalu Peter. Ersinngillussigaluarpoq. Hej, Kaalu Peter. Maani sulileravit? Ja. Aggersarnikuugatsigut, soormita? Tassa. Hans Egede illuanut sulileraluartunga aasiinuna. Maani sulisut qimaasariarmata. Suliffissaarullunga. Taava malussallattaaleriarama aasiit eqqaaqqillusi. Immaqa ilissi misissuleqarsinnaavasi. Ja, sumi ima misigisaqartarpit? Qamani nikorfasoqartarpoq inimi. Igalaakka takunikuuara, naluara kinaanersoq. Taava qulaani aamma assigiinngitsorpassuit. WC-eqarpoq. Ima badekarilik. Tassami malussartarpoq aamma. Skaavi aamma iluaniittoqartarpoq tusaasinnaasarpara. Ja. Aamma qaliani pavani. Hans Egede illua iluitsuugallarmat, nutartinngikkallarmat. Suli Atassut tappikani. Aamma tappikani? Ja, ersinalaartorujuuvoq. Yes. Atsiornartarpoq aamma assigiinngitsunik. Nå, uagut misissuartorissi taava. Aap. Qanoq? Takuliuk. Una Paolo suliarisinnaagassiuk uanga soraarniuteqarpunga. Ersinakkaluqaammat. Bye. Bye. Maunaaluaq. Hoolitta. Soraakujuppoq aasiit. Nå. Pikaniusimassaaq. Pikunnaqqisa. Nå. Maalillit qamunnariaruit. Uagut alakkaassuunga. Aamma. Takuliuk. Ja. Wow. Nå, uku aamma tilinniarpakka. Sådan, nu ikeriannanngorpoq. Nå, ikunnguaq alakkaalerpunga. Qannami taavaansun. Inoqanngilaq. Okay, sumiippunga? Tusaasaqarpunga. What? Oh. Isilerpunga. Huh? Hallo? Night shots, night shots, night shots, night shots, night shots. Oh my God! Ah! Oh! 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 Okay. Okay. Tassa. Ja. Oh my God. Mari? Hej. Hej. Suit? Ujaartartunga. Illit suit? Illit tamaani ikioqqiartortutit. Nå. Sulerigavit? Qamungartoqarpalukkaluarami. Eqqumigaara. Isumaga tamaani ajoraluarpoq. Uagut misissuiartortugut. Uku paarilaarsinnaavigit? Oqimaa. Okay. Naa! Oh my God. Kaa tupaqqajaaqaanga. Qanoq ikiorniartigu. Ingaana. Suleqatiga. Kaa tupaqqaanga. Oh my God. Moorassu. Sui. Tupaqqaanga. Aatsaannguaq. Suna? Ammoorakku. Nå. Uterpunga ammooqqasoq. Illit ammoorakku. Ammoornngilaq. Kinaavit? Suleqatigilerniartigu, ilaginniartigu. Ajunngilaq. Ukuk. Uangaana tuparulooqattaarama. Sunaaffa una qamaneerujoortoq. Uanga qamani tusaasaarpunga kisianni uterpunga una ammooqqasoq, illit ammoorakku. Naa. Naa. Illit. Naa. Ulakkartigu. Okay. Uanga paana. Paana. Anersaalerinamik atortoq. Illersuutikka. Piipilkullu. Piipil. Kiala. Oo, qajaq. Soorlu manna sinnattorinikuullugu. Tusaavisiuk? Suna, suna. Ammukaritsi. Suna? Ammukaritsi massakkut. Ana? Ammukaritsi. Tuavi, tuavi. Qaa tuavi? Takuuk. Takuisiuk ilissi? Suna? Takuisiuk pikaniittoq? Susoqarami? Anillattoqaasakkamiuk nujakkaaq tungitsinnukarlunilu. Filmiliorpara. Kisianni takunngilaq. Naluarsuunersoq. Takunngilaq. Kisianni aappaluppoq. Ja. Susarami? Suli maaniissimavaa immaqa. Arlaannik malugisaqarpit illit? Uanga uku immaqa atorlugu maluginiarsinnaagaluarpara. Qami. Aajuna. Qanoq qamittaramik? Arnarooq pineqarpoq. Ungaartin. Ungaartin. Tupaqqa. Akornatsinniippoq. Inuk. Arnarooq taanna illit eqqaaniippoq. Imaluunniit tununniikkunarpoq. Ai, piunngunaaq. Anerusuppoq. Igalaaq ammarsiuk, igalaaq ammarsiuk. Okay, piunnguuvoq. Ai, maanna. Anillutit. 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 Illiunngitsoq. Atuva kiisa. Aa, takuuna. Taku. Susoruna? Tassa anivoq. Anigunaavippoq. Imaassinnaassallaamik ammaakki. Naamik, taamaanngilaq. Okay. Imaattoq oqarnerumaarpugut, ajunngilaq, sianeqqikkumaarpugut taamaassappat. Okay, kisianni. Aap. We solve this. Ja. Aa. Tassami. Qanoq ingerlassaagut? Ja. Ii, iluatsikkunaavippoq kiisami. Nå, aneqqisaq ila. Ja. Kavaajat? Suit? Tiulaarisiuk. Aa, aa. Ja. Hallo. Hallo. Sukkut. Kiau. Piareerpit? Haa? Piareerpunga. Piareerpit? Aat. Allaanerulaartut misigiga. Immaqa max. Aa. Eller hvad? Naqalu una max. Sorli cola imaluunniit cola. Assa, qursula. Ka ilimagisanni ajornarukujul. Kisianni uku pivallaartorsuarpasinngilakka. Nunguinnakkit ajunngilaq. Ka ajo nalunanaarpara. Immaqalu una sukkoqanngitsoq. Oqarmiviit una Pepsi Max. Cola. Ka qanoq nalunngilligit? Kakkassimasoq. Tassalu eqqoriasara. Uku Pepsiorpasipput. Apalarujuttoq nillerlu. Tungusaq. Taava ukua arlaat cola. Jolly Cola. Cola. Tassa inerniliisussanngorputit, piareerpunga, oqaannariarit. Heja. Kisianni aap una sukkukik. Oqareerpoq Pepsi Max. Pepsi. Cola. Jolly. Minus 2. Er der plus 2? Aap. Aa, ja. Min 2 point. Toorpunga. To. Eqqornagit. Taamatut. Aa, siulliit eqqoriluarakkit. Qanoq? Cola. Taavalu inga. Aa, Jolly Cola. Taakku paarlaappasikkakkit kisianni Pepsi akornanniitilertarpasillugu, colanngortippasittarakku. Taakku kisianni imaallatit uku arlaat. Ja. Pepsiupput. Ja. Oqareerpoq uku arlaat Pepsiuvoq, altså uku Pepsiorpasipput, ja, taava Jolly Cola Cola. Ja. Eqqoriluarpakka. Ja, tassa uku Pepsiupput, uku Klippinnasoorpoq Cola. Eqqorikka. Taava paarlaatiinnarakkit. Taava kisianni uku Jolly Colalu eqqorlugit. Kisianni Pepsi Max. Nunguunnanga. Taavaana najoqqaarisoq. Kisianni Pepsi Max sukkoqanaaqaara ilimagisanniit. Uanga Jolly sukkoqanaariga. Ja. Taava Pepsi Maxi imaannariga. Soorlu. Qanoq? Sødeqarulorluni. Taava sødeqarnerpaaq tullia Pepsi. Taava Jolly soorlu soqanngiisa. Sukkuunna. Ja, sioraasarsun. Sioraasar. Taava Coca-Cola. Colaalluni. Ja, Jolly tungusunninnerpaavoq. Kattu fire. Maali ajugaavoq, pattaaterussaarnarsiuk. Woo! Maali pajuk. Taava aamma tulliani isiginnaaqqinniarisi. Aa, imaallaat aamma taanna isiginnaalaarparput, Maata. Qanormaa, Ghost Trackers. Sumiittummi taila. Illit uku sorleq piniarpiuk? Pepsi. Pani ispissavit? Naa, naa. Aana Pepsi uanga. Qanorluunniit perusukkaluarlutit. Aappigo. Uanga cola. Coca-Cola, Pepsi, Cola, Coca. Jolly Cola. Jolly Cola. Pepsi. Pani Cola. Sakkortunaalaarpasikkatsigu. Yay. Yes. Skål. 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 Bund, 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 bund. Imeqqinniapalluni. Taanna nissaarujussuassaagut. Nissaanaveersaalluni. Aa, qaami. Ila, tullianiluunniit. Uummaap puallartungaat atisakka tattuleqatilerikka. Tamatta. Oqorsartoruna timera. Ukiulerami. Ukiulerami oqorsaatissagit. Suu. Plusserivugut aamma maani taama. Suu, aamma maani. Puallarsartugut. Taamaammat Maxima mamarpallaanngilaq. Puallarpallaaqinaagut Maximik. Isumaqarlunga Maxi size. Maxi isumaqarlunga sukkukinnerpaaq ilaas. Ateqartussaagunaraalaartoq una Pepsi Mix. So, Pepsi Mini. Minimum. Kisianni soereqaaq. Taavalu soereq kigutitortarluni. Taava soorlu assigiinnaq peqqinnaaqatigiipput. Ija. Taava soorlu immaqa Charlie sukkoqaruloorpoq. Kisianni soereqarpiarnani. Taava aappaa soereqaruloortoq sukkoqarpiarnani. Kisianni tamaat ajo. Naa. Inuussuaq tamaanga killeqarnialerpoq. Ja. Ja. Kisianni aasiit. Kisianni. Takuss. Okay.